orang yang hebat dalam tulis menulis. Nabi pertama yang menggunakan tulisan menulis itu adalah Nabi Idris. Dan orang yang paling hebat ketika berzikir. Makanya dia mengatakan, "Wala zikrullahu akbar." Botting pari nasideppe benena. Nanikmati ko massikkiri sibawa ko sideppe bainena. Aga naseng? Lebbi yase inyamenna ko maringngerang lao ri Puang Allah Ta'ala ko sideppe ta bainena. Engka ga botting paru makkoro. Itulah Nabi Idris. Makanya dia dekat dengan Allah. Sirnya terbuka ketika dia menyebut nama Allah. Maka zikir Allah, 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 itu disebut zikirnya Nabi Idris. Makanya disebut wala zikru Allah akbar. Makanya disebut wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Naik lagi ke atas, siruntu Nabi Harun. Siapa Nabi Harun? Dia adalah juru bicaranya Nabi Musa. Dia adalah orang hebat dalam dakwah. Di situ juga Nabi belajar. Kemudian ketemu Nabi Musa, andalanna Nabi, nasaba dia bisa bicara langsung dengan Allah. Lobi to the point, itu Nabi Musa hebat. Tapi ketika naik ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, ahli filsafat. Jadi Nabitta itu profesor di bidang filsafat, kesehatan, kemudian manajemen ekonomi, semua dia kuasai. Maka itulah yang dia pakai kembangkan Madinah. Coba. Jadi, itu hebatnya Rasulullah. Artinya apa? Ini hikmah. Setiap orang yang kita tempati silaturahmi, mestinya minta nasihat. Itulah tradisi ulama, walaupun ilmunya tinggi, narekko siruntu tau panrita, pasti makkeda tabe, talenga barakka, millauka pole ko idi. Apapun amalan, walaupun satu, itulah yang dilakukan Rasulullah bersilaturahmi dengan para nabi-nabi. Walaupun nabi itu adalah orang hebat, tapi dia butuh energi dari para nabi-nabi yang lain dengan energi silaturahmi. Makanya mestinya ya ko engka tau, oh ini orang, bisa kita dokter, bisa minta apa yang harus ini, silakan minta. Saya itu ketemu insinyur, minta pendapatnya insinyur. Sehingga banyak hal-hal di bangunan itu saya bisa tahu karena sering ketemu dengan insinyur. Iya, saya ketemu dengan ini, minta apa ini? Saya sering begitu. Tata cara, oh begini caranya, oh begini. Sampai arsitek itu kadang saya tanya ini, kamu lihat, bisa tahu. Sampai bisa memeriksa kekuatan bangunan itu hanya karena bertanya, bukan sekolah. Iya. Saya bisa tahu campuran semen yang ada di tembok itu dalam waktu hanya 5 menit. Itu ilmunya insinyur, tapi saya bisa dapat karena dikasih tahu rahasianya. Saya bilang, itu pentingnya meminta nasihat. Iya. Jadi, ko loki ke pesantren talaui, ke tau panrita, loki siruntu aja talo mama jama, tabe doata. Mala barakka, mala barakka, mappoto, de gaga gunana itu. Mappoto minasa barakka. Mestinya minta yang dimaksud berkah itu adalah amalan. Yasengnge barakka, amalan, tania ilmu, bukan amalan, amaliyah. Makanya yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi kalau mau dapat barakah, minta amalan, minta wirid. Aga wedding mubaca. Oh, ba amalkan ini. Itulah berkah yang sesungguhnya, bukan foto. Foto itu hanya kenang-kenangan. Yang paling utama adalah amaliyah. Nah, iya no. Amala tasappa. Siapapun itu, pasti. Saya itu sering dapat ilmu itu. Oh, ternyata ini yang dipakai gurutta. Mega muridna gurutta yo siruntu. Bahkan ada yang di Toli-Toli, ada yang di Kendari. Itu kadang saya merinding, Pak. Engka muridna gurutta podanna, gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Kede Ustaz. Wettunna nautusuka gurutta lao mappagguru, degaga wisseng. Podangngi gurutta, kada aga je Puang loka mappagguru namu iya teggenna topa, aga nasa gurutta, jokkano nak, tennei ko mappagguru, iya mappagguru. Jokkano. Lettuka naseng okko Ustaz, iya ko baca iyaro kitta'e ku yolona nana'e napusaka, de' sekkedaga je maknana iye. Lau tutu iyaro bo'e naparewa kalau ke kantoro'e tudang. Di saat saya duduk di situ, saya dengarkan suaranya gurutta. Ya, ko maknana iya na. Pura iyaro rewa sita lanjutkan mappagguru. Ada yang di Kendari itu akan napodang, Pak Ustaz, ketika tengah malam saya bangun sholat sunnah dua rakaat, engkai gurutta tudang, nasuroka lampai kitta'e nappa ubaca, najellokangnga makkeda gangka naiya tu mappagguru matu ko subuh. Itu setiap malam dia datang, beliau wafat pun itu masih datang. Itulah wali-wali Allah. Sekarang juga kita bisa, Pak Bu. Cuma lah sekarang lebih modern, dulu tidak pakai modern. Dulu para wali itu bisa berkomunikasi langsung dengan murid-muridnya yang dia kirim. Karena kalbunya terkoneksi, sinyalnya ada. Yang sekarang kita tidak bisa karena kalbu tidak dipakai, tapi HP video call kan bisa. Ya kan? Ya, ko video call itu kan sampai di situ suaranya, gambarnya, padahal tidak ada kabel. Kenapa bisa ada suara, ada gambar? Bisa, padahal ini layar besi, tidak ada apa-apanya. Kenapa bisa terkoneksi? Itu juga yang dipakai para ulama. Tapi dia tidak pakai alat, dia pakai kalbunya dengan mata batinnya, sehingga bisa koneksi. Ya, ku iya tu naruntuk teh rahasianya itu luar biasa, Pak. Itu banyak, tapi itu bukan ranahnya kita bahas yang begitu-begitu. Kemudian, Nabi ketika ketemu dengan Nabi Ibrahim yang bersandar di Baitul Ma'mur itu, karena Ka'bah itu kan ada dua, Bapak. Ada di dunia dan ada di langit, tempatnya para malaikat itu tawaf. Ketika dijatuhkan jarum dari Baitul Ma'mur itu, maka akan sampai ke atap Baitullah. Tapi malaikat Jibril tidak, de' nulle matteru menre. Cuma sampai ke langit ketujuh. Nabi yang ketemu dengan Allah. Nanti versinya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu beda. Makkeda menre'i Nabitta okko langit ketujuh, kemudian naik ke Sidratil Muntaha. Di atasnya itu ada alam namanya alam mustawa. Di situlah Nabi bertemu dengan Allah. Tapi Nabi tidak mengatakan di situlah Allah duduk. Aga maknana, Pak Bu? Pada ko makkedaki, saya naik ke gedung Darmawan, naik ke lantai dua, kemudian naik ke loteng, baru naik ke atap. Di atap aku melihat bulan. Di situlah aku melihat bulan. Apakah bulan ada di atap? Tidak, itu masih jauh. Tapi di situ tempat baru bisa melihat bulan. Begitu juga Nabi Muhammad ketika di alam mustawa, di situ dia melihat Allah. Bukan berarti Allah ada di situ, tapi di situ tempat untuk melihatnya. Itu penjelasan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau yang dari Salafi itu mengatakan Allah itu bertempat di situ, di Arsy, duduk di situ. Kalau sepertiga malam turun ke bumi, berarti Arsy kosong. Jadi kalau dikatakan turun ke bumi, berarti Allah tidak pernah di langit. Kenapa? Karena malam akan berjalan terus. Malam di Jakarta, sudah itu malam di Makassar, sudah itu malam lagi, tengah malam lagi di Papua. Jadi Allah itu cuma di langit, di bawah terus, tidak pernah naik. Kalau dikatakan Allah yang turun, makanya itu logika yang rancu. Ketika mengatakan bahwa Allah turun di sepertiga malam, bukan Allah yang turun, tapi rahmat Allah yang turun dengan rahmat para malaikat. Sama dengan lampu, dia tidak turun ke lantai, tapi cahayanya yang turun ke lantai di saat itu, maka lampunya tetap ada di situ, cuma cahayanya yang akan tembus ke bawah. Itulah yang dimaksud dengan lampunya sampai ke lantai. Begitu analoginya. Jadi aja takkeda noi Puang Allah Ta'ala itu sungguh capek, Allah itu bolak-balik. Inilah logikanya Salafi yang keliru, Pak. Iya, di Sengkang ini sudah banyak, di Bone sudah banyak. Makanya saya bilang, takkatani masse'i tau panritata, pesanna gurutta Sa'ada. Ulama-ulama kita di As'adiyah. Maga pije tu melo magguru nu makalelle, na manessa ro salama'na gurutta. Ih, na manessa tu degaga pagare-garena. Iyamitu nawedding yakkutanang narekko de namakanja amateangenna, namakaro kanja. Siaga eganna tau panrita napagguru mancaji walli he. Niga muridna Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle mancaji walli. Semua, sembilan orang itu kan yang duduk bersama, semua jadi wali. Pasti dia wali, karena murid-muridnya jadi wali. Amakkiro. Iya ko iya meta curi, balu tentu to. Kenapa? Siapa tahu majai matu ko mate kan? Yang dijamin kematiannya itu selamat hanya ulama yang sudah meninggal betul-betul terjaga. Yo, pembahasanku ya, login PK maka matu capana. Kan belum jelas. Iya. Iya ko saruba mani maka kai balu, iya ko saruba ngapa apa, iya ko kajita 3 juta tasurang, iya ko katalo umrah, si karton ni bawangi rewa. Iya, ko saruba mani bawa, iya mani maya pita. Tidak. Janggot itu bisa dipelihara. Wedding yaleng minyak naloro malampe. Bisa. Tapi akkebatena siddi tau panrita tidak bisa hilang. Banyak yang menyalahkan amalannya gurutta, nasalahkan ima barasanji, nasalahkan ima baca salama, nasalahkan ima taksiae, nasalahkan ima tahlilange, nasalahkan ima ziarah kuburue. Semua ulama kita lakukan itu. Mamerajae nasalahkan, nasalahkan toni mammaulue. Saya cukup sedikit aja. Otak, otak. Aja na ndak usah pakai dalil. Akkada bawanni. Iya ko majai ro mammaulue, iya majai ro mamerajae, maraja, semua itu dibenci oleh Allah dan Rasulnya. Tidak mungkin orang yang melakukan ini jadi wali. Iya benar. Iya kene nacecce Puang Allah Ta'ala mauli si besira mera, na dena nancaji wali gurutta itu gurutta Sa'ada. Na dena nancaji wali gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, na iya najama tau-tau. Maccenne maccarama mauli lettu Kalimantan, lettu Pulau Sulawesi, maccenne lettu Sumatera. Maccenne mammaulu, maccenne mammeraja, lao massiara kuburu, mattahlilan, mabbarasanji. Najama maneng, iya kene ero jama-jamangnge bidda nacecce Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, na dena mungkin mancaji wali gurutta. Ko nacecce Puang Allah Ta'ala, tapi kenapa dia jadi wali? Berarti itu semua amalannya disukai oleh Allah dan Rasul. Ta coba ni gare bali, iya tosi ro te to di matteni te mammeraja, matteni te mammaudu, engka ga ulamana mancaji wali. Sappa ni gare. Aja na takka kecinga-cinga, massappa-massappa nengka gurutta he. Jangan sampai barakahnya ulama ini tercabut karena kita tidak mengambilnya. Apalagi atau ke mate maliwasa ngokko tengana anrewe. Tercabut barakahnya di tengah barakahnya para ulama. Iya, aja na tamabela magguru nengka maneng mopi gurutta, apalagi gurutta Prof Nasaruddin Umar kembali ke saja itu luar biasa. Itu adalah satu kesyukuran besar. Pada ko nateppaki Lailatul Qadar ini to Sengkang. Ulama-ulama kita mesti doakan itu. Barakka'na maneng mo gurutta ero. De nappettu pitung lapi tau panrita ko Sengkang. Jadi itu tu paddoangenna gurutta. Saya ketemu dengan muridnya gurutta, masih ketemu. Aga naseng, wettunna turun Lailatul Qadar, iya metoro paddoangenna gurutta. Pitung lapi tau panrita ri Sengkang, aja tapappettu ibu. Sekarang sudah lapis kelima. Nah, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf orang apa? Orang Wajo. Anu gesa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle kan orang Wajo. To Sengkang mah tuh. Ulama Sengkang ini luar biasa, Pak. Jadi nanti apa yang menarik apa kita ngatang Sengkang? Iya. Nasiranna tau panrita kita mai. Mati itu dia lo cilinna jamaah itu lima kunru to pale atau apa je mena tarima. Nangka mana mau ibarakka ko Sengkang maja to malah to pale saliwa. Kan begitu. Makanya saya itu tidak melepaskan, mestinya kita kembali ke situ. Yang saya ceramahkan itu amalia-amalia mana mau gurutta uparewa kami kahe. Ulama nang iya, iya mana itu napake to panrita na salama. Masa de ni acco di lalenna. Aja na tuli melo kacenga-cenga dengan alasan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Aja na, iya gurutta de na kena salai Quran siba hadis. Idi tonya tu tuli pusa. Iya. Tau makkeda itu kembali ke Al-Quran dan hadis pura takdim. Kita kan tidak pernah tinggalkan itu, ndak usah, Pak. Ulama dulu itu tidak pernah tunjukkan ini ayatnya, aga penasang. Jamainya, nasaba tanianya itu tugas sama sapa ayat. Pada ko tollo bottingnge, aja na takkutanang ko pannasue, aga paggamina sambala goreng, anre bawanni. Makkutanang maneng kenro mala lada, kenro mala lasuna, siaga lasuna napake, anre bawanni. Ulama begitu merumuskan hukum amalia, baru jama iye. Aja nakkutanang, aga hadisna, kenro hadisna, niga pada, oh, be, tennia jamammu iyaro, lo mano maggalung pigau iye, he, namalomo dalle'ni. Selesai. Sekarang jamaah selalu bertanya, mana dalilnya, mana hadisnya, sahih atau tidak, de'to kan jamaah. Kan begitu. Tapi de'to napa pesan tadi? Mammulani. Ini saya wasiatkan ke anak-anakku yang dari Asadiyah. Itu penting. Saya termasuk orang yang sangat bersyukur karena cucunya As'adiyah yang mengajar. Gurutta kan Kiai Fathuddin Sukara alumni As'adiyah. Saya mengambil ilmu dari situ. Tidak mengambil langsung dari sanad langsung ke gurutta, kemudian ke murid-muridnya, itu tidak. Tapi saya bersyukur bisa mengambil ilmu dari ulama-ulama As'adiyah. Begitu aja, Bapak. Apalagi di tau kewewe rugi ladde'. Muliakan guru-guru kita yang masih hidup. Tapi makko memang tu, Pak, Bu. Iya ko tuwoi tau panrita maderri de' dijampangi. Mate pitu matu nappa kita kajenna, weh, lebba bawangi gurutta. Itu kadang. Makanya upasangi, hargai pasangatta, hargai anakta, hargai keluargata. Iya ko kui bolae aja tanre ko de' tasipulung sibawa wija-wijatta. Kajadikan itu momen-momen yang paling indah. Podangngi anakta, ena, sukkuru ko nangka wettu makko manreki sibawa. Nasaba engka nangka wettu matu melo ko manre sibawa iya na de' nagaga. Maka gunakan itu supaya anak-anak kita akan mengingat selamanya bahwa saya pernah bersama orang tuaku makan. Aja na ana'e manro ki olona televisi, lakkainna manro ko kadera, engka bainenna ku ilalang dapureng, engka ana'na cilo ku ilalang kamar, engka cilo lempa de' engka nokko yo bola de' sakkadaga. Iya. Ini yang hilang. Sehingga berkah makanan itu hilang. Iya. Ya biasa tomatoatta ko melo manre, nolli maneng ana'na, nolli maneng appona, engka maneng pi massulekka ko tu nappa maddoa, nappa manre sibawa. Mabela lasae makanja barakka, de' napaja napaturu dalle Puang Allah Ta'ala. Iya makkokkoe de' gaga. Manre ko dapurengnge cidi, ke kesena kadera cidi, ke tulung televisi cidi, mattangangi maggenna toli timpu topa. Pabbunu tau matoa. Kalalu runtu pa anak-anak, massapeda maccenning, indo'na maccuri panre anana, lettu ko bali bolae namawa pirinna. Iyanatu yaseng tau de' namaccenning mana. Iya, nasaba anak-anak botting, anak-anak jajiang anak-anak, anak-anak didi anak-anak, anak-anak. Itulah kenapa Kementerian Agama membatasi umur pernikahan. Nasaba iya ko malolo ladde'i, anak-anak jajiang anak-anak, iyana anak-anak jajiang anak-anak berarti anak-anak didi anak-anak. Iya ko anak-anak didi anak-anak, anak-anak jaji. Degaga. Itu kuncinya. Ini penting saya wasiatkan, Pak. Sholat bersama. Aja nako mana masigi taro sempajangan. Nampakkan ke anak-anak kita sholat kita di rumah. Nabi itu, kenapa Aisyah mengatakan, sering saya sengaja menarik kain di paha itu sampai kelihatan paha ketika Nabi sholat. Itu untuk memancing supaya Nabi itu terpengaruh. Tapi Nabi tidak terpengaruh dengan itu. Berarti Nabi sholat di dekat istrinya, di dalam rumahnya karena yang sempit. Kenapa kita tidak ajarkan ini ke anak-anak kita? Kita sholat di kamar ketika ada anak-anak kita, dia akan katakan, "Bapakku dulu rajin tahajud, mamaku dulu rajin duha." Itulah kenangan terindah yang dia tidak bisa lupakan. Dan itu pembinaan karakter langsung ke anak. Iya. Iya ko tuli ma-HP ni makna. Isseng maneng urusanna to, mapeddi wettangi anu ko Kalimantan, pura ko sepeda anu ko Surabaya, mapeddi isinna anu ko Bone, engka anu ko Juppandang, mapeddi uttuna, padahal laki-lakina jaba-jaba de' nisseng. Kan banyak nih. Kemudian saya wasiatkan, Bapak, akkibbuaki amala iya makanja ko ciceng ijama, na de' napaja ilolongeng pahalana. Lembaki matu pole ri tana siwaliye, kita sudah di alam kubur, tapi pahala terus mengalir. Jangan fokuskan ibadah yang tidak bertambah pahalanya. Karena kenapa? Umur kita pendek. Ibadah kita susah khusyuk. banyak gangguan, maka bikin ibadah yang bukan kita yang lakukan setelahnya. Cicemmi ijama, imonrinna, tuli tama matteru. Aja na ijama panappangka pole. Yasengnge tau sogi, yakko de nakkareso watakkalena napole dina. Yasengnge tau macca tuo, tandena nassempajang natuli engka mopa lari pahalana. Ini yang banyak orang tidak tahu. Mega tau maccami massappa dalle, tapi de macca tuo. Magai, napasipulung manengmi waramparanna ko lino nappa nasalai. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Iyatu lino addara-darakenna suruga. Berarti lino dara bolata kenreng okko suri monri. Iya ko engka paddara okko mi dara'na nataro taneng-tanenna, de natillau bolana, iyatu yaseng paddara sigilingeng otakna. Tapahanni? Jadi, iya nengka paddara okko mi dara'na nataro taneng-tanenna, de nengka naparewai lao bolana, berarti de nappunnai. Tapi, aga maknana? Iya ko engka tau mappasipulung waramparang okko mi lino nataro, de nakiringngi lao suri monri. Iyanatu tau de namacca tuo, maccami massappa dalle. Bikin pissengngi maga sija'na nallupai kita ko to mate, na degaga bicara lino to tangkali. Dega. Kini isseng maga sija'na nallupai kita ko to mate. Hari ini mungkin orang menangis ketika kita wafat, tapi besok akan berhenti. Tidak akan menangis selamanya. Iya ko madeceng makkedani te labai tau kanja. Iya ko mabessaki masekke, aga naseng tau, mati di tau sekke. Iya ko madecengi okko padatta rupa tau makkeda we kanja pa iyani. Tapi iya ko mega rampe-rampe maja isalai aga naseng tau, to salama na tu. Segera. Aga maknana, Bu? Degaga angka'na atutungengnge ko degaga boko tapassadia. Ulawengnge iyatu isaleppangngi pakewe degaga. Sebenarnya perhiasannya wanita itu semua sembunyi. Dia itu gaga pita, anting sembunyi, kalung sembunyi, potto makkalicu. Dia itu gaga pita, isubu maneng itu perhiasanna makkunrai. Ulawengnge ko rantena kan ilaleng, anting-antinna ilaleng, pottona ilaleng tu. Iya makkokkoe saliweng maneng. Rante saliweng. Lettu ku setengah kilo. Itempele ku ulu, majijirang okko. Engka toni ko gangka sikku. Engka toni cicinna sisapu-sapu. Engka toni mattempele ku, engka toni okko. Iya. Engka ikhlas jolo. Iya. Makanya upaseng. De tu gaga, Pak, Bu, de gaga. Tenang, tenang. Makkeda napoji ka lakkaikku de gaga. Mappasipulung lawang, idi napasipulung, pasipulung, mate ki mate, bene monri male. Manessa, namasa iya de nabbaine ko mate. Tuoki lagi melo mabbaine palai ko mate. Iya, muidi aroane makkoto. Makkeda napoji ka baineku, napoji sani. Ketika mati, mungkin meninggal hari ini dia akan menangis. Besok menangis, 3 hari dia akan berhenti. 1 bulan, ketika mengenang hari kematian, dia akan meneteskan air mata. Pasang status di Facebook, "Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan kami. Begitu cepat, tidak terasa." Engka duda yawa makkome, "Sabar ki, Bu, nasaba kasi." Nyenyo. Kan itu, Bang. Semuanya akan dilupakan. Aga naseng gurutta, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapako. Anakta, engka ga anakta takiring lo Jepang massikola, takiring lo Jakarta. Kapan dia menelpon bertanya, madisi-disi moki, Mak? Tidak pernah. Iya mi natalipong ko cappu ilina. Engka kirimangnge lettu, ma SMS mani, "Alhamdulillah, terima kasih, Mak, engka kirimatta." Tidak pernah bertanya. Idi tuwe makkokkoe, tuli macculo pengajian, safari Isra Mi'raj, mega tanaiki, akkasiaga tasiareki burukna tau matoatta iya mate dalam 1 tahun. Palingan dua kali. Idi lagi mappahangngi agama, kedua ni lao masyarakat kuburu sitaung, apalagi anakta de nappahang agama. Nawa-nawai ga? Engka ga yappunnai kira-kira ko degaga tania di bawang? Manrasaki? Manrasaki. Itu saya wasiatkan ini, Pak. Nasaba de nasadari tauwe. Mega to de namacca tu, Pak. Macam apa 10 dalle. Dia tinggalkan semua. Dia itu gaga. Isalai nallage bija-bija monri itu icalla. Jama-jama mate. Ini nattahan yang kagaga Cina yang kepabelu dorian, meki mali dorian, tadi 1 juta ya ketani, 100 sapu dorian yang makan we, itu pelina, padahal 1 juta gini. Nasekke kengale. Demi aga, melo pasipulung inangka naliangang angka, anakna mona nawa-nawaiya, sisenna mate de gaga sepuri palaki. Aga yakkunna ko. Nah, acilakappa idi ko de gaga wakkapa tokko assadia. Acilakappa. Makkapala korangngi nana koro nonroi kamara e malolongengngi pahala. Massempajangngi nana malolongengngi pahala, massikkiri nana malolongengngi pahala. Matinroi pakkapala korangngi malolongengngi pahala. Tempat yang kita siapkan terus mengalir. Iyanaro riaseng tau macca tuo. Nasaba mate ni na de napaja lari pahala. Iya. Aja na talo umrah malao lisu. Tapi ketellu sitaung, pajai. Ciceng na jokka sitaung. Pemiki jokka sitaung, ciceng na. Magai, umrah itu ibadah pribadi. Taparessai eppa passaleng sebelum jokkaki. Nomoro siddi pakeang melo dibawa. Nomoro dua massumoga sekke'na di melo dipake lao umrah. Yang ketiga de to gaga anre hara kanre. Yang keempat de to gaga tau tewa sisala. Ya ko engka tau tewa sisala talo siarai Nabitta, aga naseng Nabitta, la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin. Ya ko naliwengi tellung esso de musewa ada pada murukat. Wassakkareng ko naseng Nabitta. Maccenneki ko Ka'bah, labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, la labbaik lak, degaga mulli ko lokko nanu macareta maneng mubawa. Lebih bermanfaat 38 juta atau 40 juta kita masukkan ke pondok tahfiz, kita masukkan ke pondok-pondok pesantren. Napake mabbangun nonroi anak-anak yang massikola. Ilmu itu pahalanya mengalir terus. Mateki matu, tania anakta tonroi maddennuang, tapi ada orang yang terus mengirimkan pahala. Yenrekengngi umrah 40 juta. Iya ko de ditarima umrah manrasaki, iya pe ko itarimai, pahalanya terbatas. Selesai umrah de na mungkin tatambah. Nasaba ciceng mi lari pahalana, iya mi ko ijamai. Selesai dikerjakan, stop. Iya ko sisebbu pahala talolongi, iya mi tu tabawa ko suri monri. Tapi iya ko tawakkafakengngi, maka dia akan mengalir sampai dunia kiamat. Itu de napahami tauwe, Pak. Jangan sampai nikmatnya berumrah melupakan ibadah sosial. Magi Nabi Musa ditegur oleh Puang Allah Ta'ala. Karena ibadahnya sudah sholat, sudah zikir, sudah baca Taurat, sudah baca ini. Tapi Allah mengatakan itu belum istimewa. Kenapa? Karena dia belum bersedekah ke hamba-hamba Allah. Nasaba itu sempajangnge untuk alemu mi Musa. Itu puasai untuk alemu. Mana untuk hamba? Belum ada. Mapparingerrangi tuli malao lisu lao umrah. Pa engka tau, Pak, tabe kepala umrah padahal ente silessureng de gaga engka nampuna. Made nalengi ro di napake mammodala, napake passikolai anak. Liwa tanre nappalanna daripada kita bolak-balik ke sini. Dan umrah itu ibadah sakral. Kalau saya sebaiknya dilakukan sekali, hanya dua kali lah. Dalam hidup ini tiga kali paling maksimal. Nabitta potensinya umrah bolak-balik, tapi kenapa tidak Nabi lakukan? Karena dia ibadah sakral. Kalau ada ibadah sakral itu dilakukan berulang, maka sakralnya akan tercabut. Magi, Pak, walengngi contoh, magi Idul Fitri, Idul Adha, namaroa te malleppa, nasaba kedua misi taung. Kene minggu-minggu ite malleppa, nasiladaki molli te de mellang. Iya. Apa makkeda iya ko to maupa kui dapi mopi allepparengngi. Pokokna iya maka subuh dio. Nala baju tu namelli topa baju baru. Katabbere, Allahu Akbar, Allah, padahal de nappuasa. Iya. Padahal wajib puasa ibadahnya itu sunnah. Tapi kenapa dia? Karena itu ibadah sakral, karena hanya sekali 1 tahun. Seandainya sholat Jumat, ciceng tomi sitaung, penno to masigi e. Kenapa? Karena dia sekali. Maka umrah itu bisa sakral karena dilakukan tidak berulang-ulang. De napada nikmatnya orang yang berangkat pertama dengan kedua, ketiga. Itu pasti beda. Kenapa? Sakralitas ibadah itu penting. Sijanna lebih, jolo-jolo. De to betul mepajai. Kenapa si jadi? Kemudian upasangi, itu tadi saya mengatakan, mesti engka ibadah makkoro, Pak. Ciceng mi jama, madennung pahalana. Iya. Sebenarnya kita yang kumpul di sini, engka massidekka dui, napakai aga, menyiapkan makanan, menyiapkan minuman. Tasakami cede, appalanna iyaro, 40 essona, 40 wenninna naseng Nabitta, nappa cappu iyatu anrewe, yanrewe, wae rinungnge taggo'i ciceng. Selama orang itu sholat, maka kita selalu mendapatkan doanya para malaikat. Iyanatu barakka'na ko to mappanre. Makanya ko engka acara makkua, usahakan nengka andilta massidekka. Mestinya je, Pak, irubai. Aja na dipassadiangengngi beppa kota tauwe. Iyaro tau engkae bawa dua. Iya. Aja na dipassadiangengngi. Saya ada kampung saya tempati, Pak Bu, ceramah, de gaga napassadia panitiae. Tauwe ni bawa iyaro tau engkae, nappa napasisele oke sideppena. Naseng tadi engka iya ubawai pole bolaku talenna, napasisele. De nanre ciddi, iyanaro tassele naro jadi massidekka. Yo ko idi mabbage nanre, tayalai dua. Kan gitu. Dan ingat, Bu, itu bukan makanan halal, itu haram. Mabbage kue kotak tauwe, natalai dua, itu haram. Namanya haram li ghairiha. Kalau haram li zatiha, bendanya, darah, bangkai, anjing, itu haram li zatiha. Ya ko haram li ghairiha, halal bendanya, tapi prosesnya. Ciddimi nalengi tauwe, tapi yalai dua, makkeda takkala. Engka tau macca. Ciddi tongeng nabawa rewe, tapi napalette isa'na. Makkunrai ye biasa makkuaro. De to nakko asengka, oh, ko mero kamponna tau. Oh, malempu mana, makanja mana. Makanja mana dulu ko dega. Masiri memang ni malai dua de. Iya. Hati-hati. Iyanatu ko nanrei anak-anak e bawai rewe, makkeda anak-anak e rennuang, makkeda meki panreangengngi. Anu dena barakka ibawa rewe. Silladdaki doangi wija-wija dena madeceng. Anu hallala lagi maderri mapattammopa. Apalagi ko anu masalah ini. Kullu lahmin nabatin haramin fannaru aula bihi, kata. Nanre lakkai ye dena madeceng. Tuli masumpa pappeneddinna. Baine manre capang talinga pangaja. Mage anu masalah. Aja. De nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate. Akkapitu maccenne malaika, iya ko de nala gaga pasti metta sara. Iya ko maccenne malaika na de mopa gaga naruntu, maka akan mengalir air dari ujung punggung itu sampai ke surga seperti air es. Itu tanda bahwa rezekimu sudah tertutup. Aja termasuk semua ditakdirkan ya Allah. Dia tuh pertanggungjawabkan, Pak. Engka tau di palapa karoma nasirikeng isi. Dijamu makan daging kurma, nengka isinna maggoro. Nakare'i kanuku de melo lolo iyaro dagingnge. Dia pulang ke rumahnya, dare'na tauwe nola. Naleppa seppi di palapa karomana tauwe nasirikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga karena meminta pertanggungjawaban mencari pemilik kebun itu di padang mahsyar. Di palapa karomai. Maka pai di lassena te jemmu bawang. Rambutan yanre bawang. Mappammula cappa'na pasa, lettu cappa'na pasa. Maccoba naseng alena. Iya. Tenang-tenang kan. Aja na ise'na lino, ise'na nabawa Sengkang, ipammessang okko Sengkang. Tau ciddi isappa, nulle sesso siwenni de taruntu. Na sininna ise'na lino, engka maneng okko padang mahsyar. Mappammula tau mate pammulang, lettu tau mate paccappureng. Iya ko siddi sangkutatta na tau isiddi isappa. Rejjinna, aga naseng Nabitta, 5000 tau mallalengi lao monri nappa mudapi cappa'na marisangi monri. 3000 tau mallalengi lao benne nappa mudapi cappa'na marisangi benne. Ya, ko engka masalahmu dengan satu orang, berapa ribu tahun kau menunggu untuk masuk di hisab. Makanya aga naseng Nabitta, usahakan na degaga sangkutammu mate. Ya, ko engka tau mate nengka inrenna aja mulemma iko degaga tanggung. Kenapa? Karena itu akan tersiksa kelak untuk mencari kehalalannya. Selama ko lino wedding mopa murusu-urusu memang. Makanya ko engka inretta, engka pappinretta, pada-pada nahalangi kita masuk surga. Mega tu tau salah paham. Ya ko engka tau makkeda engka inrenna yanu ko ya nasedde, ya ko pe suri monri to mappasilolongeng. Tau de napaham ya. Magai, inreng pappinreng dua-duanya menghalangi orang masuk surga. Iya miko inreng itajeng ya dia makkamaja, ya ko pappinreng itajeng ite makkamaja. Dua-duanya tidak bisa masuk ke dalam surga kecuali selesai. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau maafkan, engkau putihkan utangnya, itu lebih baik bagimu, kata Allah. Itu Al-Quran. Magai, supaya de nasessa ko mate ko surimun. Ya nengka tau makkeda deo, ko pe surimun itu pas mampasilolongeng manrasa tongeng. Iya. Pada ko engka tau, idi melliangngi tike, idi punna dui, idi melliangngi tike, tapi ero tike alena makkatenniwi, dena to to tama nasaba engka koro. Aga ipau, bikene usalasaikan memang. Makkotitu matu ko surimun. Makanya ko engka nita ninra tauwe, Bu, tatto kabaniati. Tawasiatkan ko anakta. Aga tapodangi anakta, enak engka tu yanu pura minrengi liku 5 juta. Iya ko nawaja ina alai. Tapi iya ko de nulle mpajai uhallalakeng supaya de nahalangi ka matu ko surimun. Aja mo tapodangi ro tau minrengnge, de tongeng tu nawaja. Iya. Naposipa. Asal makanja saja. Iya, tapi mesti kita niatkan memang. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang, upinrengengi kasi. Ubantu. Iya ko nawaja utarimai pada, iya pekko de nawaja uhallalakengi supaya de nahalangi ka matu surga sebenarnya. Itu kunci. Enaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu, kata Allah. De nasessa ko. Makanya saya wasiatkan bahwa hidup ini, Pak Bu, kita mau kemana ndak lama. Iya. Nappa diangka barakka'na, aja tamasussa. Nabitta makkeda, iya ko ninrangi te dimu, berapa dia pinjam, dia tidak bisa membayarnya. Sitengnga iya tu, passidekkamu sessu. Iya ko 5 juta dita ninra tau nadapi wettunna waja, de nawaja, 2 juta sitengnga passidekkata esso-esso. Makanya engka tu tau mappinrengengi dina, de narewa iya tu, de naparewa, padahal engka dina iyaro tau makkeda, "Iya, tadi aja tau bangsana de nawaja inrenna." Namakamoi gadina, magero de namewaja, sengaja ditahan supaya kita punya sedekah di hadapan Allah. Iya. Makanya itu sahabatna Nabitta ko napinrengengi dina Nabitta waja kan, "Ah, pake mui jolo, magi naseng namanyameng tu dia kau lolongan pahalana." Yo, pui ini to sisala. Tapi engka tongeng je tu tau minreng, Pak, mata cigau. Iya, mina makanja bicarana ko kiorote ko madde de sisa na mewaja. Ini jadi masalah juga. Makanya usahakan. Yang terakhir, saya wasiatkan. Karena ini perjalanan hidup, Pak. Usahakan ambil hikmahnya Isra Mi'raj. Di sini ada temanya, menguatkan akidah dan keimanan. Sempajangnge najagai teppe. Nasaba tau mateppe itu massempajang. Jika keimanan itu kita sudah jaga, insya Allah akidah juga kita terselamatkan. Makanya upasengi dua papaseng. Namo maga reppata jama-jama linota, ko dalle mota sappa, pappisauwi ko utama sempajang. Magai, iya tu sempajangnge punnana dalle yewa siurusu. Iya tu jama-jamangnge dalle mi sappa. Aja na gara-gara massappa dalle muallupai malekkoe dalle. Mega tau de nasempajang gara-gara mabbalu, naseng mareppaki mabbalu. Ayyaseng, na mabbalu ko dalle mi musappa, iya ko massempajang ko loko siruntu punnana dalle, mana kamu salai murusu'ni dalle gara-gara dalle musappa, tabbali kapang. Kan begitu. Jangan sampai kita melupakan yang membagi rezeki gara-gara hanya mencari rezeki. Tassalaki. Yang kedua, jangan sampai menggadaikan salat hanya karena persoalan kecil. Makanya makkeda gurutta, usahakan ina sempajang matoro, aja naiko matoro sempajang. Iya, ko iko matoro sempajang, mepi tu asara massempajang loro. Tapi ko sempajangnge matoro ko iya natama wettue sijang. Tunduklah pada sholat, tapi jangan menundukkan sholat. Nah, apa itu sempajangnge nilainna, oke tu maddekke. Namo maga ganna amala'ta naseng gurutta ko de massempajang, de na diga nilainna. Ika linolo maneng. Karena sholat itu satu, yang lainnya nol. Puasa e nol, sakka e nol. Iya pun puasa massakka ni, massikkiri ni, mangaji ni, nol tambah nol tambah nol tambah nol. Nol. Namo sisebbu ko nol tambah nol tambah nol tambah nol tambah nol tambah nol. Nol. Tapi iya nengka sempajang, massempajang ko massikkiri siddi tambah nol 10, mangaji ko siddi tambah nol tambah nol 100 ni. Jadi engka maneng angkanya tiasa as-shalatu miftahu kulli khair. Iya minta bukka sininna tu decemmu nasaba sempajammu muda. Iya. Kan itu. Dua mitu ko gagae, Pak, lima. Lima rukun Islam kan, syahadat, sholat, puasa, zakat, naik haji bagi yang mampu. Ya ko engka gaga ya ketemu. De tahajji, belum jatuh. De tappuasa, belum jatuh. De tapassu sekka, belum jatuh. Tapi syahadat sibawa sempajang. Ya nalegga cije pasti buang. Artinya, nilai hidupmu tidak ada ketika syahadat dan sholatmu sudah hilang. Itu kunci. Jadi, komeki makkatenni hukum itu kunci. Penutupnya aga, upasengi, nappesengngi Nabitta. Gurutta Kali Sidenreng pun sebenarnya sudah menyampaikan ke saya. Enak, jamai sempajangnge sesuai kemampuanmu, maksimalkan memang ni sesuai kemampuanmu. Naisseng mo Puangnge makkeda siko memang tomi tu pakkuliah. Nasaba alena mato malekko teppe, iyami melo nita Puang Allah Ta'ala, atinulurenna atae mangolo lao ri Puang. Tania to sukkuna sempajanna. Karena yang memberikan keimanan itu adalah Allah. Yang membolak-bolakkan hati manusia juga adalah Allah. Jadi aja takkeda itu keagungan sampai tidak, tajamai. Magai, okkopi Nabitta matu maddalari millau passukkuna ibadata. Yang penting tajama. Makanja itu to mabbere jama, sempajang parellu, ko sempajang sunna bawa rewa lo bola. Aja nokko mana masigi. Nabitta mamparani sahabat, "La taj'al buyutakum maqabir." Atero bola baju pajiki buru lomi. Bawai, bawai rewa sempajang sunna. Makanya ko puraki massempajang isya, taparewa lo bolata, okkopi bolata massempajang sunna. Puraki massempajang loro, parewa lo bolata sempajang sunna. Aja nokko mana masigi jama. Meki mangaji, rewa ki lo bolata. Aja nokko masigi mangaji. Kecuali menunggu waktu di masjid, okkoki masigi mangaji. Magai, iya masigi onrong mabbarakka. Maega ni malaika, bolata mi mega setanna. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja pajiki buru longi bolamu, monroi matinro, monroi manre, de monroi makasiang." Itu ditegur sahabat karena sholatnya di masjid. Iya, tabawa rewa. Makkiro to, bolata idi mega setanna, nampa kita mi paccumi meni. To? Itu matanra mato tiji onrong ini, kayak malaikatna iya nangka onrong, iya onroi na magampangi matinro mega malaikatna itu. Iya, iya metu tanrana malaikat. Iya ko meki misseng makkeda engka malaikat, makkeda to panrita ko meko misseng eganna malaikat, iya na magampang matinro matammu ko pigau ko deceng malaikat, iya tu tania setan. Tania setan, malaikat iya tu kega wettu, massikkiri, subhanallah, subhanallah. Wih, makkomo macenne, macenne, takdenna bawang bilang-bilang. Ih, takdenna siaga ni ronda. Kenapa? Karena orang yang berzikir didatangi malaikat bersaf-saf. Yang kedua, kapan? Ketika kita membaca Al-Quran, nappai tellu lampa ibaca, wih, sigaru-garu di mata. Kenapa? Karena para malaikat itu berkerumun mendengarkan ayat suci Al-Quran. Kega wettu, ketika sholat Jumat, khatib naik di mimbar, de nulle tahan cakkarudue. Kenapa? Karena malaikat rahmat sudah masuk ke dalam masjid. Mana lagi ketika di subuh hari, gampang ladde matinro mata, karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu. Kega siwettu cakkaruduki, narekko mangkalingaki ceramah, karena malaikat juga ikut di majelis-majelis ilmu. Iya, makanya mega cakkarudu. Iya. Iya kan? Tapi magi ro pakkandangnge ko bela rondangnge. Lettu subuh tette 3 jadi cakkarudu. Bahkan nagattu sandala'e ko docilina, nacipi pacipi sessa docilina, de natinro. Magai? Karena malaikatnya jauh. Narekko engka bola tonroi, de na memang tinro matatta. Itu tandanya jarang malaikat di dalam rumah. Iyanatu nakkeda gurutta, "Itamaka bolamu, de jaga hawa-hawa malaikatna." Karena panas perasaannya. Itu bisa dideteksi. Namo maga pallana cuaca ko tu saliweng, iyana tottama masigi, namo dega AC-na, terasa sejuk langsung. Magai? Karena di situ hawa para malaikat. Magampang tu, iya nengka kamara yonroi na cia matinro mate tuli lala-lala mate lettu tanga benni matinro mana ni tede seta-setangangi bolata. Apa idi mato makkibua bola, pasigaru kamara sibawa WC. Iyana tabbukka WC we, lari tama kamara setangnge, atau tama WC, Allahumma minal khubasi, Allahumma inna a'udzu bika minal khubasi wal khaba'is. Massu setanna lari lokki kamara. Itu gitu. Laka si kamara mati tu masuk kasi setangnge, ko dega idi mato makkibua setangnge ko kamara, idi mato tamai. Idi gaga naseng malasa kaji ustaz mulai bali bolaku la setannya bali bolamu, setanna WC, musi bola-bola. Kan begitu. Apalagi ko tabbukka i matteru, de gaga mappasa setangnge ki laleng kamara, jangan tidur mata. Nasaba magi idi mato makkibuareng onrong. Akhirul kalam, Allahumma bi ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.